Huwcyn? Huwcyn? O, wyt ti wedi codi eto? Wel, brysia, Huwcyn bach. Mae rhy oer ei sefyllian fan hyn. Be ti'n weud? Wyt ti'm yn dod allan? Wel, wrth gwrs galli di ddod allan. Fyddi di fawr y tro'n cynnesu. Be? O! Mae'r drws yn gwrthod agor. O, ti 'di bod yn gweiddi ers amser, ond oedd neb yn dy glywed di. O, paid â phoeni, fydda i'm chwinciad yn agor y drws i ti nawr. Aros di. O! Mae'r drws yn sownd, mae'r drws yn sownd, a Huwci druan sy'n y tŷ. Mae'r drws yn sownd, mae'r drws yn sownd. O, clywch e'n crio yn y tŷ. O, wel, mae'n ddrwg 'da fi weitho ti, Huwcyn, ond alla i yn y myw ag agor y drws 'ma. Yym, a i chwilio am help nawr, aros di eiliad. O, dear. Nawr te, o, Sara, alli di ddod i roi help llaw os gweli di'n dda? Yym, mae angen help arna i agor drws, Huwcyn, ti'n gweld. O, a beth amdanat ti hefyd, Lleucu fach? Wi'n siŵr y doi di i helpu hefyd. Ie, wel, dyw Huwcyn ddim yn gallu dod allan o'r tŷ, chi'n gwybod, am bod y drws yn gwrthod agor. O, diolch mlaen te, ni gael gweld beth allwn ni wneud. Nawr te, Lleucu, cydia di yn nôl yn y drws fyna gyda fi, a Sara, gei di iste tu ôl i Lleucu, a wedyn pawb i wthio ar ôl tri gyda'n gilydd. Chi'n barod? Un, dau, tri! Helo! Helo! Beth yw hwn? Ydych chi'n chwarae gêm? Chware gêm? Nag un wir, Martin. Mae'r drws yn gwrthod agor, felly mae Hughie'n methu dod allan i chware gêm. Ydych chi eisiau i ni helpu? Dyw e ddim yn broblem i bobl cryf fel Penri a fi. Pawb allan o'n ffordd ni os gwelwch yn dda. O, reit, o reit. Iawn. Barod? Be sy'n... O. Be ti'n weud, Huwcyn? Be? Wyt ti bron â llwgu eisiau bwyd? Os gen ti ddim bwyd yn y tŷ. O, paid â phoeni, Huwcyn. E Lleucu a fi draw i'r siop ar unwaith i brynu bwyd i ti nawr. Fyddwn ni'm yn hir, a neith Sara a Martin aros yn gwmni i ti. Ie, paid â phoeni o gwbl, Huwcyn. Nawr 'de, mi dria i unwaith eto i agor y drws, ie? Mae'r drws yn sownd, mae'r drws yn sownd, a Huwcyn sydd ar lwg yn wir. Mae'r drws yn sownd, mae'r drws yn sownd, fe ddaw dy fwyd i cyn bo hir. Be, Nain? O, beth yw'r sŵn sy'n dod o gyfeiriad tŷ Huwcyn? Ydy Huwcyn mewn helynt? Wel, ydy, mae e, mae gen i ofn, Nain, a ddim i fai e yw e'r tro hyn chwaith. Chi'n gweld, mae'r drws wedi chwyddo neu rywbeth, mae e'n gwrthod agor. Ie, 'na chi, Nain, wedi chwyddo gyda'r glaw 'ma mae e, siŵr o fod. O, ond os 'da Lleucu a fi ddim amser i wastraffu, mae rhaid i ni fynd â bwyd i Huwcyn, mae e ar lwgu. Nawr te, Lleucu, be gewn ni gwyd? Yy, ww, ie, beth am becyn o fisgedi, yy, afal gwyrdd, a charton o sudd oren, ie, dyna ni. Wel, mae well i ni frysio, Lleucu, yn dyw 'i? Yy, diolch yn fawr iawn i chi, Nain. Wi'n credu allai glywed Lleucu a Gwyneth yn dod nôl nawr. Odyn, dyma nhw. Wel, gobeithio bod ni wedi dy gadw di aros yn rhy hir, Huwcyn. Be? Na, Huwcyn, fuon ni ddim yn prynu bwyd ar y lleuad. Wel, mae Penri a fi am fynd draw i weithdy Mabon i weld os galle fe ein helpu ni. O, 'na syniad da, Martin, a gwedwch wrtho fe ddod ar unwaith. O, iawn. Nawr te, Huwcyn bach, drycha, mae Lleucu a fi wedi dod â bwyd i ti. Mae 'na becyn o fisgedi, afal a charton o sudd oren, a dwi'n mynd i pasio nhw drwy'r ffenest i ti nawr, Huwcyn. Ti'n barod? Hei, Mabon, mae angen dy help di ar frys os gweli di'n dda. Mae Huwcyn methu dod allan o'r tŷ. Mae'r drws ffrynt yn gwrthod agor. Oes gen ti rhyw syniad sut i agor y drws? O, ti'n meddwl fydd e'n agor wedi cael chydig o olew, wyt ti? Iawn. Ac mae gen ti dyn olew yn y gweithdy? Oes. Yym, ble mae fe te? Hwn yw e? Ie. A fydd angen y sach o offer, iawn. Wel, ddoi di draw gyda ni'n syth te, os weli di'n dda. O, diolch yn fawr iawn i ti. O. Dwi'm yn agor o hyd, ti'n gwybod. Pawb allan o'r ffordd, os gwelwch yn dda. O, Martin! Nawr te, mae gan Mabon waith pwysig i wneud. Iawn, chydig o olew ar y clo ac ar y bolltiau wedys di, yntyfe, Mano? Mabon? Iawn. Ti'n meddwl fod hwnna'n ddigon? Iawn. Un cynnig arall te, ar agor y drws. Barod, Huwcyn? Na hi. O, hwre! Mae'r drws wedi agor. O, wel, dyna braf yw dy weld di, Huwcyn bach. Be? Wyt ti'n falch o gael dod allan o'r tŷ 'na hefyd? Wel, wyt, mae'n siŵr. Be sy'n bod? O, ti 'di gadael dy sgarff yn y tŷ. O, cer i nôl sgarff, Huwcyn, nei di Martin, mae yn y tŷ. O, na. O. Mae'r drws yn sownd eto. O, be nawn ni nawr? Be, Mabon? Ti'n meddwl fod angen drws newydd ar Huwcyn? O, wi'n cytuno 'da ti. Felly, fydd rhaid i ni dynnu'r hen ddrws a rhoi un newydd yn ei le. Ti'n cytuno, Huwcyn? O, da iawn ti. Wel, odi'r llif gen ti yn dy fag? Ydy. Iawn, wel, cymer ofal nawr, iawn? Llifio, llifio, nôl a mlaen. Llifio, llifio, nôl a mlaen. Llifio, llifio'r drws sydd rhaid i ni. Llifio, llifio'r drws, mam, Mabon a fi. O, paid ti â phoeni, Huwcyn bach, fe gei di ddrws newydd. Be? O, mi fydd yr tŷ yn oer heb ddrws. Bydd, ti'n iawn, Huwcyn. Hei, fydd rhaid ti fynd i aros i rywle dros nos yn bydd, Huwcyn, heno. Beth am i ti fynd i westy'r ddraig, wi'n siŵr fydd 'na ddigon o le i ti'n fannu. Ewn ni ofyn i Dwynwen, ie? Ac fe helpa i Mabon draw yn y gweithdy i wneud drws newydd. O, iawn. Hwyl, Gwyneth. Be sy'n bod nawr, Huwcyn bach? Be? Ti ddim isie mynd i aros yn y gwesty. O, paid â neud ffys nawr, Huwcyn, dim ond am un noson yw e, ti'n gweld? Nawr te, ble ma dy ges di, gwed? O, cwyd dy galon, Huwcyn bach. Mynd ar dy wylie wyt ti i westy'r ddraig, yn union fel es di ar dy wylie i Sbaen, ti'n cofio? A wy'n siŵr gei di amser da iawn yn y gwesty gyda Dwynwen yn edrych ar dy ôl di. Nawr, o, dyma ni'r ces fan hyn. Edrych. Nawr te, ni'n barod. Ffwrdd â ni te, ti'n dod gyda ni, Sara? Iawn. Dere mlaen, Huwcyn. Na ti. Paid ti phoeni dim nawr. Dyma ni. O, helo, Dwynwen. Uh, mae Huwcyn yn edrych am le i aros am y noson. Oes gen ti stafell sengl wag yn y gwesty? Oes! O, da iawn na ti, Huwcyn. Fe gei di le cysurus i aros nawr yn cei. Be, Dwynwen? O, wyt ti isie gwybod be fydd Huwcyn isie i swper er mwyn i ti gael rhoi gwybod i'r cogydd? O, wel, dyma ni'r fwydlen fan hyn i ti, Huwcyn, dere ni gael gweld nawr te, be sy ar gael heno? O, cawl tomato, o, cyw iâr neu gig oen, tatws rhost neu sglodion, moron a phys, a hufen iâ mefus i bwdin. O, Huwcyn, t'mo' be'? Ma' 'da Sara a fi awydd aros yn y gwesty 'ma heno gyda ti, oes wir? Ma'r bwyd 'ma'n swnio'n fendigedig, mm. Ara deg piau, Mabon, rhag ofn i rhywbeth ddigwydd i'r drws newydd. Dyna ni, wedi cyrraedd. Wel, gwell i ni ddadlwytho'r drws yn gynta, ie? Gwylia, Mabon, rhag ofn iddo fe grafu'n erbyn y trelar neu fydd eisiau cot arall o baent arno fe. Nawr te. Rhaid cael morthwyl sgriw.